Os gyfodwyd chi gyda Yahwsia, ceisiwch y pethau sydd i chod. Lle mae Yahwsia yn eistedd ar ddeheulaw Yahweh. Rhowch eich bryd ar y pethau sydd i chod, nid ar y pethau sydd ar ddaear, oherwydd buwch farw ac mae'ch bywyd chi wedi ei guddio gyda Yahwsia yn Yahuwah. Pan amlygu'r Crist eich bywyd chi yna, yn eich bywyd chi yna fe gewch chwythau eich amlygu gyda gef mewn gogoniant. Rhowch i farwolaeth, felly rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddaear. Achos y pethau chyn mae digofaint Duw yn dod ar rhai anifydd. As John Owen said, be killing sin or it will be killing you. Killing sin or it will be killing you. Dyna oedd eich ffordd, chwythau o ymddwyn, ar un adeg pan oeddech yn fyw yn ei canol. Ond y nawr rhowch heibio yr holl bethau hyn.
Peidiwch â dweud celwydd wrth eich gilydd gan eich bod wedi gwisgo. Gan eich bod wedi diosg yr hen natur dynol ac wedi gwisgo amdano'ch y natur ddynol newydd.